Luka nshapita wajiku mini mwanda mutekete. Yesu kwambila balongi bendene. Matu gonsu ne kuikala malu aja koka bantu bakwenza bubibi. Kaji muntu di wenzi bantu malu mabya mwene jakabi. Muntu wananku mbimpa bamusika jibwa jinene jakupele naji munshingu. Bamwele mumayi menene. Bwakafikishi nanshomo wakubakesa bakujenza bibi. Nwaji mukayi. Pikala mwanene wabalu mamubunda chibawu. Umubele bimpa. Pikala yimunyinga lala bwachileme chibwa yimwensi. Umumfuele lusi. Nashiye mukwenzele bibi misangu mwanda mutekete kudituku. Ufinga na kudi. Ukwambilene. Njinyinga lala wabinji mukwenzela. Wa mumfuela amuluse. Bapostolo kulomba mfumune. Kole shadita bajetu. Mfumu kwanda munene. Bunwenu nejite babunene bwalu tetelo alusanga. Nuvo mwakwambila muchi wa sikomoro wa wane. Jukafa umene mumayi menene. Nankumuchina witaba mujije. Tuambene. Muntu wakunulili mwakwikane ni mwene mujimu wenda ujuchimu. Na shumula mile bimuni. Paji umwana mwene mujimu wa ufuma kubujimi na shakumpata. Na mubikela lukasa bwakuja inenda kumesanyi. Kakwenza na nkuto. Kadi na mwambilene. Ndambila byakuja. Bashishe wale bilambe bikobu bwakungambulisha vanchi jinja. Ne ushishe kuja febe. Nele mwene mujimu wenda tuwasa kajira bwapaji umukumbeje bifwa imu mwambilanyi. Kemuli jinwenu kabiki. Panu jinukumbeje bionsu bidivide mukulu unwambila. Nwamba amune. Tujanu bena mujimu bafa tufu. Tuwa bakumba janu bitufane bwa kwensi. Pava Yesu mulwendu. Mutangile ku Yerusalema. Kupichile yekumikalu ya buloba bwa Samaria ne bwa Galileya. Ufika mumusoko mukwabu. Kebena nsudi jikumi bantu balume. Kusambe kene nendo. Babubima yine pabule bela mbilane. Yesu mfumu, Yesu mfumu, kuluse. Yesu babona kubambile yene. Nuya kudi batwangaji banu kenkete. Pachiva bumunjila disama diabu kujika. Umuwa kudibu umonane. Disama janyi njijike. Kuvinga na yekudi Yesu. Wenda utumbisha mvili mukulu nedidi kol. Kujela yempalapanshi kumakasa Yesu. Umwela twasakidila. Muntu au ufumwena Samaria. Ke Yesu kwambane. Disama dia bonsi jikumi kinji shikanyi. Kadiba kwa wuchitema bedifenyi. Bobu kimba fienga na bwa kutumbisha mvili mukulu bwa chini. Amu mwenyeo. Ke Yesu kumwambane. Juka uye. Jita bedye bendi kufanjishi. Baparushe bafuba konka Yesu ne. Bukalenga bwa mvili mukulu. Nebufika diba kai. Yesu kubanda munene. Bukalenga bwa mvili mukulu kabwene bufika mushindu di bantu mwakubu mwene bimpato. Muntu kakwambane. Bujafa. Nansheni. Bujikwaka. Numenya amune. Bukalenga bwa mvili mukulu bukadi munkachi mwenu. Ke Yesu kwambila balongi bendene. Chikondo ne chifika. Chino ajinga kumane jimoja kumatu kwa mwana wa muntu. Kadikanu wakuji mwana to. Neba nuambilene. Nyeye wawa. Nanshene nyeye. Kadikanu nye menyi kumwakuya kumwana to. Bakumbene jitu kujenda. Mwana wa muntu nafika. Bumu jimukenya wamvula upenye mujulu. Ujikenkeshe jonsu musangu. Kadi mwana wa muntu jina wakujanza kukenga bikole. Bantu ba muchikondo echini bamube. Bivwa byenzeka muchikondo cha Noa. Ne byenzeka muchikondo chini mwana wa muntu ufika. Bantu bavubaja. Banwa. Baselangana. Ne kujibe divwa Noa mubwele mubwana. Kemvula wachivu vukuloka. Kuba butula bonsu. Nebyenzeka muchikondo cha Lot. Bantu bavubaja. Banwa. Basumba. Basumbisha bintu. Bakuna.
bibakanzo kajidito kujivolota mufatuka muchimenga cha Sodoma kapya nemvwanda bivo biloka bigutula bantu bose nankujitu kujidi mwana wa muntu mwenekani byenze kamomu jitu kwali muntu kumusonga wa nzubu kena bwakuturuka bwakwambula bintu byende bili munzubu to muntu mubujimi kena bwakupingana kwenda to vulukayi mukaji wa lota muntu udi musokusungira moyo we na ushimisha kadi washimisha moyo we na usumika njinu jadikilene bufu kwabu kubantu babili bikana balala mwabu neba yene umwa bashiyamukwa kubakaji babili bikana batwanteta mu kinu cyapamwa neba yene umwa bashiyamukwa kubaluma babili bikana bajima mu bujimi neba yene umwa bashiyamukwa kebalonyi kumukonkane mfumu malwane enzekele mwabakayi Yesu kwanda munene bajichitalu ke bajinyunyi ya mikanku idisangishila